Tere tulemast vaatama Eesti Premium liigale pühendatud saadet Silm peale. Ehkki staadionite ümber kõrguvad veel lumevallid, siis see meie mehiseid mehi ei heiduta ja jalgpallihooaeg on alanud vägevalt. Lükkame aga aina hoogu juurde. Tänased teemad on teie ees. Teeme kiire kokkuvõtte esimeses voorus toimunust. Olime kaameraga kohal, kui pärast peaaegu 12 aastast eemalolekut tegi meie jalgpalli superstaar Konstantin Vassiljev esimesed pallipuuted Premium liigas. Kuuleme ja vaatame Ott Järvela kommentaari teemal, kas märtsis liiga hooajaga alustamine on õige või vale. Esimeses Premium liiga mänguvoorus ei olnud koguni kolmel juhul favorit edukas. Mida aga oodata nädalavahetused teise vooru kohtumistest? Siin Rentamäe jookseb üle selles olukorras ja 1-0. Ja 1-0 Paide juhtima. Alassana Jata vajutab ära. Rõõli nüüd sennerdab. Ja Vitali Kuusse 37. minutil viib Maardu linna meeskonna juhtima. Aga nüüd on Kolobjov linni taga, Kolobjov lööb ja Karofel toob jalgadega ära. Konstantin Vassiljev on Premium liiga superstaar. Ei mööda päevagi, mil mõni meediaväljaanne ei tahaks temaga juttu teha, teda intervjueerida. Just siin Sportland Areenal tegi koostja oma esimese mängu pärast pea 12 aastast eemalolekut Eesti kõrgliigast. Meie olime kaameratega kohal. Tema on Konstantin Vassiljev. Eesti aasta kodanikuks valitud jalgpallur, keda ei tea vaid jalgpalli ja spordisõbrad, vaid kõik eestimaalased algklassilastest vanuriteni välja. Ta läks jalgpalliväljakule kui Konstantin Vassiljev ja tuli tagasi kui meie koostja. Oma debüüdi Eesti kõrgliigas tegi koostja aastal 2003 Tallinna Levadia eest,
mis tollal oli sisuliselt Maardu Levadia duubelvõistkond. Aasta hiljem tuli ta juba 20-aastaselt esindusvõistkonnaga Eesti meistriks, lüües 24. mängus 9 väravat. Väga hästi mäletan esimest mängu Levadia Maardu koosseisus, et siin mängisime esimeses voorus Flora vastu ja päris põnev mäng oli, siis õnnestus ka väravat lüüa ja siis võitsime 2-0 seda mängu, mäletan väga hästi. 11 aastat ja 8 kuud on möödas ajast, mil Vassiljev viimati liigavuti Eesti pinnal mängis. Vastaseks Pärnu Vaprus. Kuu varem oli ta löönud oma seni viimase värava Premium liigas Narva Transi vastu. Nüüd on koostja kodus tagasi. Olime kaameraga kohal, et jälgida vaid teda tema tagasi tuleku mängus Viljandi tuleviku vastu, et ükski oluline liigutus ei jääks märkamata. Koostjat oodati tagasi. Ta oli siiralt üllatunud, kuivõrd palju pälvis tema kojutulek avalikkuses tähelepanu. Isegi rohkem, kui ma ootasin, et kõigil on selline positiivne ärevus sellest sündmusest, aga samas ka saan aru, et ootused ja on ka suuremad, et ma pean inimestele pakkuma head kvaliteeti väljakul ja sellega on, noh, see selline ongi minu jaoks väljakud, see, et igas mängus ükskõik mis tingimustes olla ikka heal tasemel. Koostja särgid kunagistest Levadia aegadest on nende fännide jaoks olnud just kui pühad talismanid. Seetõttu liitumine suurima linnarivaaliga FC Floraga tuli paljudele šokina. Ent koostja jaoks oli Flora valik loogiline. Levadiast ei lahkutud sõpradena, kuna pärast lepingu pikendusest keeldumist teda pool aastat enam esindusmeeskonna eest mängu ei pandud. Äkki kellelegi jaoks on suur probleem, et ma selles mõttes ma midagi nagu suuremat siin sündmust nagu ei näe, et mind ei olnud Eestis umbes 12 aastat, et väga palju asju on muutunud ja et minu lahkumine Levadiast ka ei olnud väga nagu sõbralik, ütleme niimoodi, et selles mõttes see ei olnud väga raske valik ja põhimõtteliselt, et ma pigem nagu teisi variantiga Eestis ei vaada. Ma lihtsalt tean, mis on Eesti reaal asja, et on praegu ja kindlasti Flora on meie riigis suurim klubi, kellel on kõik võimalused, treeningväljakud, staadion, et selles mõttes siin ongi see koht, kus võib edaspidi nagu mängida ja areneda ka, et see ei ole ju vahet, mis vanuses edasi areneda, et see kindlasti ja ma arvan, siin on see väga hea üldse atmosfäär selleks. See, et jälle ma tulen siia tagasi samast positsioonist enam vähem kui lahkusin, et jälle väga kaua ei mänginud ja praegu Premium Liiga annab mulle võimust mängida ja kindlasti osaleda ka selles suuremas mastaabis meie jalgpalli arengus, ütleme nii, ma loodan, et vanemate mängijate või kogenutumate mängijate tagasi tulekud peavad ikka aitama liigale arendada ja veel äkki ka pealtvaate tribüünile tuua. Ja mulle tundub, et see tahtmine mängida on sul ikka veel päris kõva sees. Ikka ei tunne ennast väga vanana, et sellest mis jõud on veel ja loodavasti saan seda näidata ka väljakutel. Ja mulle tundub ka, et sellist, kui see vene keeles öeldakse tuhhi, ka seda nagu sul ikkagi on, et vaadates väljakule, et ikkagi, et nagu seda innustust ja kuidas seda nagu olukordi lahendada, et seda kõike nagu jätkub sul. Ja, et kindlasti ei ole veel see
ei ole igav mängida jalgpalli, ütleme niimoodi. Kui see hetk tuleb, siis kindlasti on vaja lõpetada. Aga et praegu ei mõtle üldse sellest ja ei arva, et see võib kunagi tulla. Kui tähtis oli see Florasse tulek ka sellest vaatenurgast, et oleksid valmis ka sinist dressi või koondises selga tõmbama? Kindlasti see üks faktorist oli, sest otsisin varianti klubi, kus ma saan mängida, et kõik ju saame aru, et ei saa väga kaua kesta selles rütmis, kui sa normaalsel tasemel ei mängi ja siis äkki tuled koondisele jälle mängida. See võiks teha paar kuud, aga pikemas perspektiivis see oleks väga-väga keeruline. Ja see, et mul praegu on klubi, kus on võimalus loodetavasti mängida iga nädal vähemalt normaalsel tasemel ja siis olla treeningprotsessis saati, siis ma arvan, see annab just võimalus veel kauemaks olla kasulik ka koondisele. Oma esimeses ametlikus matšis näitas koostja selgelt, miks tema hüüdnimeks on Maestro. Instati statistika põhjal tegi just nimelt tema kõigi vooru mängude kokkuvõttes enim võtmetähtsusega sööte, ehk selliseid sööte, mis tekitavad ohtliku olukorra. 10 sellisest söödust jõudis kohale suisa 9. Samuti tegi ta pika puuga enim õnnestunud sööte vastase karistusalasse. Ja et FC Flora peatreener Jürgen Henn hindas tema mängu keskpäraseks, siis võib oodata Vassiljevilt veel suuri tegusid. Mängija suurust näitas ta šestiga väljakul, kui kiitis Viljandi tuleviku väravavahti Karl-Romert Nõmme pärast seda, kui too oli tõrjunud tema enda löödud penalti. Küll väga ebameeldiv olukord, et ei löönud penaltit, aga siin pole midagi öelda. Värav tegi oma tööd lihtsalt paremini kui mina ja seda on vaja hinnata, sest oleme kõik väljakul selleks, et midagi pakkuda, midagi näidata. Kui keegi läheb hästi, siis on väga tore. Ma arvan, et see lihtsalt annab teistele signaalis, et võiks midagi paremini teha. Mis sa arvad? Palju Kostja Vassiljev sellel hooajal väravaid lööb ja väravasööd annab? Raske ennustada ja ei taha inimestele liiga suurt loodust anda, et see viimane mäng näitas ka, et see ei ole lihtne, et mõnikord, aga loodetavasti, et see mõlemad need numbrid oleks kahekordsed ja siis arvatavasti kõik enam-vähem peavad rahul olema sellega. Järgmisena ütleb Ott Järvela oma kommentaaris seda, kas lumega jalgpalli mängida on okei või mitte. Millest koosneb üks läbinisti meeldiv jalgpallielamus? Kas siis jalgpalluri või pealtvaataja jaoks? Näiteks üks väga meeldiv asi on kahtlemata värskelt kastetud või siis lõigatud murulõhn, mis paitab sõõrmeid inimesel, kes staadionile saabub. Samuti ega päikesepaiste ei ole üldse mitte ebameeldiv, pigem ikka tõstab selle jalgpalli elamuse väärtust. Aga Eestis me läbi terve hooaja sääraseid tingimusi nautida või kogeda ei saa. Meie hooaeg algab märtsis, kui pool esindusväljakut siin A. Le Coq Arenal on veel endiselt lumekatte all. Kas hooaja märtsis alustamine on õige? Selle üle nüüd me arutame. Kuigi 3 päeva enne Premium Liiga hooaja esimest mängu või Sportland Arenal näha väljakud puhastavad traktorit, olid staadionid hooaja avavooruks kenasti valmis ning võimaldasid võistkondadel pakkuda nii üllatusi kui ka meisterlikkust.
Premium liiga avavooru kohtumiste keskmine publikuarv oli 340 inimest. See jääb natuke alla Leedu kõrgliiga teise vooru keskmisele, mis oli 405. Antud võrdlusele keskendumine on aga isenesest jabur, sest on täiesti ebanormaalne, et võistluse narratiivis enim tooni andev statistiline näitaja puudutab publikunumbrit, mitte sportlaste tegemisi või saavutusi. Eesti jalgpalli avalikuses kohtab sageli lähenemist, mille kohaselt määrab selle, kas kalender on planeeritud hästi või halvasti see, kas tribüünidel on publikut või seda ei ole. Kui rahvast ja pealtvaatajaid on palju, on kalender hea, kui seda ei ole, siis mitte. Kahtlemata on publikuarv profispordis tähtis näitaja, millest ei tohi mööda vaadata. Aga ei tohi ka ainult seda vaadata või eelkõige seda vaadata. Võistlusedukuse määrab siiski sportlaste käekäik. Premium liiga kalender on hästi planeeritud ja korraldatud siis, kui sportlastel on selle võistluse käigus võimalik oma taset tõsta ja tõusta järgmisele tasemele. Näited Eesti kõrgliiga lähiajaloost, oleme ausad, ei ole üldse pahad. Karol Mets siirdus 2015 Norra kõrgliigasse, Artur Pikk ja Ken Kallaste 2016. aastal vastavalt Valgevene ja Poola kõrgliiga klubidesse. Ning eelmisel aastal Joonas Tamm FC Florast Sarpsborgi, kellega ta jõudis hooaja lõpuks välja Euroopa liiga alagrupi turniirile. Seega võib öelda, et Premium liiga kalender on hästi korraldatud, sellepärast, et sportlastel on võimalik selle võistluse käigus tõusta kõrgema tasemele. Mets, Pikk, Kallaste ja Tamm olid kõigest mõned näited. Käesolevas tabelis ära toodud üleminekutele lisanduvad veel mitmed üleminekud Soome kõrgliiga klubidesse, aga ka Premium liigas laenulepingu alusel pallinud mängijate edukad naasmised koduklubidesse, millest markantseim kahtlemata 2016. aastal Levadias mänginud Anton Mirantšuk, kes kuulus kõigest poolteist aastat hiljem Venema koondisesse kodusel MM-finaalturniiril. Nagu näha, on viimaste aastate jooksul teinud Premium liigast selge sammu ülespoole jalgpallurid, kelle seas ka mitmed Eesti koondise jaoks väga tähtsad mängijad. Antud faktide valguses on keeruline vastu vaielda jalgpalliliidu seisukohale, et 8,5 kuud pikk hooaeg on jalgpallurite arenguks vältimatu vajadus. Üleminekud tõestavad, et areng toimub. Ja sportlase huvid peavad olema Premium liiga strateegiliste otsuste lähtepunkt. Soome kõrgliiga teatas eelmise aasta 2. novembril, et 2019. aastaks muudetakse võistlussüsteemi. 12 võistkonna kaheringilise turniiri järel poolitatakse liiga ning tipmised 6 ja alumised 6 meeskonda mängivad ise keskis veel ühe ringi. Eesti jalgpalli avalikuses puhkes selle peale keskmisest intensiivsem ja kirglikum arutelu teemal, kas tuleks järgida põhjanaabrite eeskuju. Novembri lõpus soccernet.ee-le antud intervjuus märkis jalgpalliliidu president Aivar Pohlak järgmist. Liiga poolitamine olukorras, kus ehitame üles täis professionaalset liigat ja oleme selle kaudu kasvavale konkurentsile ehitanud üles kõikide klubide sportliku arengu, tähendaks omaenda ideele vastu töötamist. Piltlikult öeldes, meil ei ole vaja, et Kalju, Levadia ja Flora liiguksid oma tasemega teistelt eest ära, meil on vaja, et teised tuleksid neile järele ja seejärel liigutaks edasi juba ühiselt. Nii saame huvitava ja pingelise liiga, millest võidavad nii klubid, mängijad, koondis kui ka pealtvaatajad. Naastes aga veikkausliiga valitud suuna juurde, siis lisaks hooaja poolitamisele tegid soomlased mullu ühe teisegi tähtsa otsuse, millest Eestis puhkenud poleemika käigus aga mööda vaadati. Nimelt teatas veikkausliiga, et on käivitanud programmi mängutingimuste parandamiseks, mille eesmärgiks on liiga hooaja pikendamine. Tänavune Soome veikkausliiga hooaeg algab 3. aprillil ja lõpeb 3. novembril, kusjuures kohtumisi peetakse Tallinnast enam kui 700 kilomeetrit põhjapool ehk oluliselt ebasoodsamal laiuskraadil. Ning nüüd on Soomes alustatud tööd selle nimel, et liiga hooaega veelgi pikendada. 215 päeva kestev hooaeg on veikkausliiga ajaloo pikim, raporteeriti uhkusega pärast mängukalendri kinnitamist. Ei ole pääsu olukorrast, kus hooaja alguses on kohtumisi koha peal vaatavate inimeste lahutamatuteks saatjateks müts, kindad, sall, talvemantel ja pikk aluspesu. Pikk hooaeg on sportlaste arengu vältimatuks eelduseks. See ei tähenda, et korralikud talistaadionid, kus tingimused praegusest paremad nii mängijate kui ka pealtvaatajate jaoks, ei peaks olema Eesti ja Eesti jalgpalli suurem eesmärk. Ning samuti ei saa öelda, et kõik jalgpalliliidu otsused, näiteks mullune alustada hooaega sisehallis, on läbinisti õiged. Küll aga tuleb toetada seda, et Eesti jalgpalli hooaeg peab algama märtsi alguses. Premium liiga esimene mängude voor oli täis üllatusi. Mis meid ootab ees sel nädalavahetusel teises voorus, kuuleme nüüd.
Premium liiga avavooru viiest kohtumisest kolmes jäi eeldataval soosikul võit võtmata, mis laob kahtlemata intrigeeriva vundamendi eeloleval nädalavahetusel peetavale teisele voorule. Mida selles voorus kõige terasemalt silmas pidada? Ma olen kindel, et vutikurvaanid Liivimaalt vaatavad eelkõige Viljandisse, kus tulevik võõrustab Tammekat. Isiklikult jälgin aga suurima tähelepanuga matši Paides, kus linnameeskond võtab vastu FC Flora. Avavoorus Nõmme Kaljut 2-0 võiduga üllatanud Paide peab Flora vastu saama pihta õigele emotsiooni nivoole. See peab olema nende trump tolles mängus ühe tiitlisoosiku vastu. Kahtlemata tuleb mäng Paides igatpidi huvitav, hoidke silm peal. Aitäh vaatamast! Saade Silm peale teeb nüüd väikese pausi, et kohtuda pärast koondise mänge ülejärgmisel neljapäeval. Nägemist!